arkadaşlar, ben de Tatapçı kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda annem ve Paspas var. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz sabah erken saatleri şöyle kahvaltıyı hazırlarken dışarıda bir tane hamile kedi gördük. Hamile olduğunu düşünüyorum çünkü karnı kocamandı. Şimdi dışarıda bizim de şöyle sokak hayvanları için aldığımız mamamız vardı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir peynir tabağında. O peynir tabağında yıkamadım. Biraz da peynir suyu da var altında. Hemen hazırlayacağız ve dışarıdaki hayvan dostumuza götüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Defne. Şu sokak hayvanları için aldığımız yaş mama. Evet, sen hadi şey yap Defne. Hayır, yemez o. Hadi sen koy. Tokev'in aç kedisi arkadaşlar, biliyorsunuz. Böyle olabiliyor. Şunu alayım. Mamayı açmıştım arkadaşlar. Şimdi inşallah yok bir şey yapmaz, o yemez. Yerse de bir lokma alsın. Şöyle bitirdikten sonra bunun içine at anneciğim. Anne çok koyamam. Şimdi hep birlikte nereye gideceğiz Defne? Dışarı. Dışarı çıkacağız, kapımızın önünde. Ağacın üstüne çıktı arkadaşlar. Saçım şey olabilir. Dağınık. Evet, şimdi sabahın erken saatleri arkadaşlar şu anda. Biz kahvaltımızı yapmadan... Yiyeceğim Paspas. Hayır, onun maması var. O sokaktaki kardeşi için. Hadi bakalım, gidiyoruz arkadaşlar. Montumuzu giyiyoruz ve gidiyoruz. Çok soğuk. Şöyle arkadaşlar, terliklerimizi ayağımıza geçirdik. Montlarımızı da sırtımıza geçirdik. Değil mi Defne? Bakalım kedimizi bulabilecek miyiz? Şurada arkadaşlar ağaçta duruyor. Görebiliyor musunuz bilemedim. İnşallah verebiliriz. Görüyor mu? Ağacın renginde. Gel. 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 Sana mama koydum. Sana mama koydum. Dur. Pis. Gel. Gel aşkım. Anne, gel. Orada. Gel bak, sana mama getirdik. Anne, gel. Yere koy, gelir o. Yere koy. Yere koy. Dur. Anne çekme. Dur. Yazık. Dur şöyle. Gel. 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 Pis. İnecek mi sence Defne? Gelemez. Gel. Nasıl çıktın oraya? Gel. Bak böyle şuradan şöyle gelebilir. Gel. Şey oldu, gelemedi. Çok yüksek olduğu için aşağı gelemedi. Sana gelemedi. Şimdi aşağı kattan dönmeyi deneyeceğiz. Değil mi anne? Oralar ıslak değil ama. Şimdi arkadaşlar alt kattan vermeyi deneyeceğiz. Psst. Gel. Psst. Gel. Gel. Yemeğini verdik. Gel. Psst. Psst. Gel. Gel. Gel yemek. Anne nasıl vereceğiz onu ben? Gel, gelir şimdi o oraya. Bırak. Veremem. Koy oraya. Ama gelemez. Gelir. Gel. Az çekilsen. Böyle düşüyordum. Pis. Gel. Birlikte olduğu için giremedik oraya. Değil mi? Nerede Defne? Anne bunun içinde boya mı var? Elleme. Şimdi kapanışı yap Defne. Evet arkadaşlar, o gittiği için başka bir kediye yem vermek zorunda kaldık değil mi anne? Evet Defne, bakalım yiyecek mi? Toprak. Hayır, o kedi. Baksana göbüşü. Evet. Göbüşü şişman Defne. Arkadaşlar, kedi büyük bir ihtimalle hamile. Değil mi Defne? O zaman bugün ne yaşadık? Ağaçta kaldık, bir kediyi ağaçtan kurtarmaya çalıştık. Mama vermeye çalıştık ve en sonunda kurtardık ve verdik bence. Evet, bayağı bir uğraştık ama değil mi? Olmasaydık bence arkadaşlar mama sayısına gelmeyecekti ve orada kalacaktı, gidecekti. Evet, ağaçta kalacaktı. Evet. Hadi. O zaman ne diyor? Videomuza like atın. Abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Görüşürüz.